amigos y amigas de YouTube, ¿cómo están? Bien. Hoy vamos a hacer un video haciendo otro slime. Por lo menos creo que ya me conocen, yo me llamo Kayla y subí un par de videos ya. Y bueno, vamos a hacer un slime, ¿bien? Así que ¡vamos! Bueno, los ingredientes van a ser espuma afeitar, como ya saben que yo uso. Hacer, lo tengo en esta botellita. Un poco de plasticola y, a ver... y un poco de colorante, un tapercito para revolver. No, colorante no vamos a usar, no me gusta tanto el negro, pero me gusta, pero no lo uso tanto. Y un palito para revolver, ya está sucio. Y bueno, ahora me esperan un cachito. ¡Y ¡tras! Y bueno, así va a quedar nuestro slime. Este es un poco chiquito. Este no lo vamos a hacer tan chiquito, así que esperemos. Y bueno, vamos a ponerle la plasticola. A ver. Uy. Ay, a ver, espérame. Y bueno, yo no sé si lo voy a poner a espuma a afeitar. Ahí es transparente la plasticola. Ahí sí lo verán. Bueno, acá se ve, pero en la cámara no sé si se verá ahí. Está cayendo. Y bueno, no sé si ponerle espuma. Le voy a poner muy poquito para que quiero que quede transparente, ¿viste? Ahí está. Ay, no quiero que me quede. Miren. Miren, vamos a hacer algo. Si me queda blanco, lo vamos a hacer blanco. Si no, bueno. Nada. A ver. Miren. Bueno, espérame que le voy a poner un poco de agua. ¡Y tras! ¡Volvimos! Ya le pusimos. A ver, ahí, si ven. Todavía no le puse el activador, así que no piensen cualquier cosa, ¿viste? Bueno, ahí le puse un poquito. Creo que con eso ya no le pongo más. ¡Y tras! Se hizo el slime. Miren, miren. Tras. Please, se me pegó todo. No, un enchastre total. Le faltaba un poquito, ¿viste? Please, y quedó así, mira. Estaba llenito. No gastamos casi nada. Wow. Bueno, espérenme a ver. Así, cuando ya lo corté. Chao. Bueno, amigos, espero que les haya gustado mucho este video. Así que chao. Suscríbanse y